Masalimo 119 verse 105, mawu anu ndiye nyali ya kumapazi anga, ndiye unikira panjira panga. Dziko lapansi lakhala likugwiritsa ntchito mababu a escom, akhala akugwiritsa ntchito nyali za koloboyi, koma zikatha parafini zimathima. Komano mawu a Mulungu ndi moyo, mawu a Mulungu ndi nyali imene tsiku ndi tsiku mmoyo wathu angathe kugwira nafe ntchito. Chotero pano pa akanema wa V and V komanso ulalo online, tifuna tikuyitanireni kuti musanayambe tsiku lanu mawa wina uliwonse, mulandire mkate wa moyo amene ndi mawu a Mulungu. Chotero ine mbusa Joe Kumphasa ndikuyitanirani kuti tizikhala limodzi kumvera ndi kuonera uthenga wa mawu a Mulungu, chifukwa ndi chipulumutso, chifukwa ndi nyali yowunikira ku mapazi athu. Amen. Tifuna tikulandireninso nthawi ino mmene tifuna tigawane mawu a Mulungu mu phunziro lathu. Mutu wake tikunena kuti chihema, Mulungu akhale pakati pathu. Tikuwerenga mu Ekisodo chapter 25 verse number 8. Mulungu wakumwamba akulankhula kuti, "Mundimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati panu." Mulungu wakumwamba cholakalaka chake nchakuti akhale pafupi, akhale chifupi ndi ife amene tili anthu. Mulungu wakumwamba akuyembekezera kuti akhale chifupifupi ndi ife. Mmene tikukamba zakumanga, mu buku la Ekisodo Yehova anamuwuza Mose kuti amange chihema kapena kuti kachisi, amene pulani yake kapena kuti ndi nkhani ya chipulumutso. Chotero kunyozera kachisi ndikuti tikunyozera chipulumutso. Chotero Mose anasatira zonse zimene Mulungu wakumwamba adanena kuti amange malingana ndi milingo komanso miyeso ya kamangidwe wa kachisi ameneyo. Dziko lakalero kumanga kapena kuti matchalichi amayimiridwa ndi timilungu, small g, pamene Israeli anauzidwa kuti amange kachisiyo moyimiridwa ndi capital G, amene ndi Mulungu mmodzi yekha amene amakhala kumwamba. Ndi akuwalamulira ana a Israeli kuti mumange kachisi amene ndi cholinga chakuti ineyo ndikhale pakati panu. Chotero Mose atauza ana a Israeli, adamvera zimene Mulungu wakumwamba wawauza. Chotero tikanena za kachisi, tikukamba za matupi wathu lero. Ngati matupi athu ali oyenera, ndiye kuti Mulungu wakumwamba apezeka mkati mwathu. Ngati matupi athu si oyenera, ndiye kuti Mulungu wakumwamba sapezeka pakati pathu, malinga ndi Ahebri chapter 8. Chotero Mulungu wakumwamba amene akulamulira kuti amange kachisi akhale pakati pathu, akutanthauza timuvomere akhale mkati mwa mitima yathu. Mitima yathu ikakhala yoyera, Mzimu Woyera akhalanso mkati mwathu. Komano mitima yathu ngati si yoyera, ndiye kuti Mzimu Woyerayo sakhala mkati mwathu. Chotero takanika kumanga kachisi amene Mose anamulamulira kalekalero kuti amange. Sitikukamba kachisi wa zidina wa njerwa amene Mose adamanga kalekaleyo, tikukamba kachisi wa mmitima mwathu. Mu Hebrew afotokoza kuti mishkani. Mishkani ndiye kuti Mulungu akhale pakati pathu, pamene shakani akutanthauza kuti ndili mkati mwanu, ndikhale pakati panu, ndili kale mkati mwanu. Chotero tikamanga kachisi ameneyo kapena Mulungu wakumwamba akakhala pakati pathu, tidziwe kunena kuti Mulungu ali ndi ife, ife tili ndi Mulungu ameneyo. Chotero kachisi ndi utumiki umene ukulozera Yesu Khristu. Chotero abwenzi okondedwa, Yesu Khristu ndi nsembe yophedwa. Chifukwa chakuti Yesu adafa imfa yapamtanda, iyeyo ndiye nsembe yathu. Chotero iyeyo ndiye wansembe wathu wamkulu amene ali malo oyera kutetezera inu ndi ine lero, malingana ndi Daniel chapter 8 verse number 14. Chotero lero uthengawu ukulamulira mitima yathu kuti utumiki wa Yesu Khristu lero ukuchitika kumwamba kumene ali. Chotero ife pa dziko lapansi tidziwe kuti tili ndi wansembe wathu wamkulu Yesu, akutitetezera machimo amene timachita. Chotero ife tidayenera tisasunge uchimowo, koma tivomere ndi kulandira mphatso ya Khristu Yesu imeneyi. Chotero Mulungu wakumwamba sakufuna azitalikisane yekha ndi ife, aa. Cholinga chake ndichoti akhale pakati pathu, tikhale ndi iye. Mulungu wakumwamba akudalitseni. Kulikonse kumene muli, pamene mwamva kuti Mulungu wakumwamba akuyenera kukhala pakati pathu, tiyeni tiwerame kuti tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tathokoza kuti mwalola kuti tikumangireni kachisi, mukhale pakati pathu. Tavomera kusegula mitima yathu kuti mukhale mkati mwathu lero ndi nthawi zonse, ndi pemphero lathu mwa Yesu Khristu, amen.